Ia, ou te faatalofa atu i le faafofogaaga ia ma le maimoaga foi o le tatou atunuu i lenei itula o le aso. Ia, ae o le faaopoopoga lenei o le tatou polokalame i vaiaso taitasi o le itula ma le Palemia. Ia, ou te faatalofa atu foi i lau Afioga i le Palemia, ia lau Susuga ia Tuilaepa Lupesoliai Sailele Malielegaoi. Faafetai mo le faaavanoaina mai o lou taimi mo le tatou polokalame, ae talitonu o le a tatou fai fai mea faasolo ona o le tele foi o tuatuagia i le aso. Lau Afioga le e matau atu sa lea faatoa maea ia le Kapeneta i le aso, ia pe i ai foi ni mataupu foi lea e tatau ona silafia e le tatou atunuu na talanoaina i totonu o le fono a le Kapeneta i lenei aso. E anoanoa mataupu e talanoaina, e le o ni mataupu foi lele e fia faalogo i ai tagata mo mea o malaga. E i ai nisi o fesili? Ia, faafetai lau Afioga, tatou see la i le Palemene. Pei o le mataupu tele lava lea e tulai mai o lau lauga foi lea faa-Minisita lea sa saunoa ananafi i totonu o le Palemene, ia na faaali ai foi lou finagalo malosi e tusa ai foi ma le Lipoti a le Komiti Filifilia sa suesueina ia galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Lau Afioga, lea foi na faaalia ai le manatu po o le finagalo o le Taitaifono ina ia faia se faaiuga a le Kapeneta e tusa ai foi lea ma le le aloaia e le Faamasinoga o le valaau mai o le Komiti ina ia oo atu foi lea e molimau i luma o le Komiti. A lea ua uma ona talia e le Palemene le Lipoti i le po anapo ma fautuaga. Fautuaga la na lea ua aumai loa i le Malo, ma o le auau o le lafo ia faagasolo loa e le faagasolo loa e le Malo ona tusia loa Tulafono ma tuu loa ia i totonu ia fautuaga ia a le Komiti Suesue. E ui la e le i auai ia Faamasino Sili ma Faamasino ma Faatonu, a lea ua uma ona aumai o latou finagalo ina ua uma ona faitau le Lipoti. Lea la sa tuu avanoa i ai le Komiti. I luga la o fautuaga na, lea ua o le a tusia ai loa Tulafono e faafoe ai le e faamasino ia latou faamasinoga. O le itu taua la lena, aua na mafua ona fai le suesuega ona o le tele o tagata ua faagau le maliliu i le le atoatoa ona faatino ia galuega a faamasino. E i ai taimi e faifai ai le latou iuga ae faalogo atu la ua toe sui foi, ua toe fai foi le isi iuga. Ia, o le tulaga lena. Tulaga la lena ua atagia ai, ua aafia le tele o aiga ua masofa le fa ia latou aiatatau tau fanua tau suafa. E le i faigofie la i le toatele o tagata na omai e faaali latou mau i le Komiti a le Palemene. Faavae la i luga o faagaulemalie na, lea aumai latou tali, ia ma o lea ua le lafo mai i le Kapeneta e filifili ai i aiaiga o le Tulafono ma mea o le a fai. Faatino ai loa. Faafetai. O le isi mataupu lau Afioga i le tulaga lea o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o le vaega foi lea na saunoa i ai o le tuueseeseina o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa mai le Faamasinoga foi lea. E na toe faapupula atili le tulaga lea lau Afioga. O le auga o aute o le fautuaga, pei e le o faatauaina le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E pei o loo lilifa tele le faataua o le Faamasinoga o Soligatulafono. E pei o loo faatemeteme ia le faiga o galuega a latou o loo galulue i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ma o i foi la lea o loo tele ai le afaina o measina a aiga ua mamulu ona o le tele o le faaletonu lea e i ai totonu i le vaega lea. Atili foi e le o i ai ni loia po o ni tagata e i ai le latou tomai i Tulafono ma faamasinoga tau Western system. Lea la ua e tofa ia ave faamuamua i faamasinoga lea Fanua ma Suafa. E le o le faamuamua ia tutusa. Ia tutusa. Ia tutusa le faataua. Ae pei ona ave i le Faamasinoga Solitulafono ia faapena foi ona ave i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ma o lea foi la sao i ai se upu o le eseesega o mea ia e lua. A fai se soligatulafono i ia, e faamaonia loa ave oe faasala. Ae a fai se soligatulafono i e aafia ai fanua, e aafia ai le aiatatau a latou o feoti, a latou o feola ma latou e le i fanau mai. O le ala lena e taua tele ai. Faafetai lau Afioga. Le aso lea sa talanoa ai le toe teuteuina o le Faavae, aemaise lava le tulaga foi lea lea e pese tele tatou e Faavae Samoa i le Atua, lea sa e saunoa i ai foi le Itu lea o le Atua, o le Alo ma le Agaga Paia. Toe faapula atili lau Afioga. O le o le mea o lo o i ai i totonu o le tatou Faavae tuai, e le o taua i totonu o le autu o le Faavae, e le o taua i le tino o le Faavae, ae na o tua i le kava. Tusa na o tua i le upu tomua po o le faavaa, la e i ai upu na. Ae a oo loa ina lagalaga ni mataupu, e matua leai lava, e le faaaogaina upu na e luma i ina. Na o le pau lava upu e faaaoga, o upu la e i totonu o le tino o le Faavae. O le ala lena o lea, o le agaga tonu lena o le teuteuga ia avatu upu na e tuu i totonu o le tino o le Faavae. Ia tuu i totonu o le tino. Ia. Ona faatoa faataua ai loa lea. O le taimi nei e le o taua upu. O le ala lena na ou faapea ai, ai a soisoi le alii i le talanoa talanoa o tatou o Samoa o lo o faavae i le tulaga o talitonuga faakerisiano, a o la e silafia e le alii e leai, e le o atagia i totonu o le Faavae. O le suiga la lea teuteuga lau Afioga, sa i ai se tou fesootaiga foi lea ma le Ekalesia Soofaatasi, pe o le mea lea o le finagalo lea o le Malo lea ua alu ai? O le manatu lava lea o le Malo. Lea ua alu ai le suiga lea. Faafetai. O le a se tulaga foi lea, ona o le tulaga foi lea o le saogalemu po o le malupuipuia o Samoa, mai alu alu se taimi foi lea i ai ia talitonuga foi e le kerisiano e ona oo mai totonu o le atunuu. A o lea la o le teuteuga lea, i se vaega e toe silasila foi lea i ai le Malo. E leai se matou talitonuga e ono tupu mea faapena i inei. Ia lau Afioga, ta see mai ai lau malaga lea faatoa e taliu mai ai Iapani. Matau atu o le mataupu ogaoga lava o le suiga o le tau. Po o le a se aoga o lea fonotaga mo Samoa? I le fonotaga lena tai 2 tausaga ma fai i le va o le Malo o Iapani ma atumotu uma le Pasefika. Faaigoa la o le PAM, ma ua 7 ai ia fonotaga ua fai. Ia, o fonotaga uma la e tauaao mai e Iapani le fesoasoani mo atunuu uma le Pasefika. Lea la e faagasolo nei ia fesoasoani o atinae sa matou feiloai ai i le fonotaga numera 7 talu ai. La la oo i le fonotaga numera 8, fai le aso 19 ma le aso 20 o Me, a i le tausaga nei, le tausaga fou. Taimi la lena e fono ai le PAM 7, ia, ma aumai ai foi isi fesoasoani a le Malo o Iapani. Lea ua 7 fonotaga a le PAM lau Afioga. E i ai ni suiga foi la e... E la, e tele naunau, aemaise o fesoasoani tetele e aumai. Mo sina faataitaiga, o la e ua i ai le tatou talosaga mo le faatupega maiga o le isi vaa tele. Le isi vaa tele e suia le vaa lea e i ai nei lea malaga i Upolu ma Tutuila. E le gata la i lena, o lea ua faagasolo le fausia o le uafu. Ova foi ma le 60 miliona tala le tau le uafu fou. Ia e le gata i lena, o lea foi ua i ai le fuafuaga mo le faaleleia atili toe fausia o le auala laupapa i Vaisigano, ona o le auala papa la i ai ua faalelei. E tele lava la mau fesoasoani, aemaise foi le polokalame o faleaoga ia e faagasolo nei. Faafetai lau Afioga. O le mataupu mulimuli lau Afioga, ia, le po se lilo lea ua tulai mai le President fou o le Malo o Amerika, ia lea o lana uluai matafaioi lea na faatino mai anapo foi i tala mai nuu mamao, o le toe aveesea lea o Amerika mai le feagaiga foi lea na saina o le TTP. O le a se aafiaga o Samoa i lea tulaga, ona o lea ua manao Amerika e osa ala po o le a le toe auai i totonu o le O le a le TTP? Foi lea le feagaiga lea o le tau trading. Mai. Lea i ai Australia ma New Zealand ma a lea la ua faailoa mai e le tamaloa lea ua alu ese moku ala Mai. E, o mea uma ia sa talanoa i ai Trump. O mea uma na sa talanoa foi i ai ia le anoano o tagata Amerika ina ua uma le taua lona lua o le lalolagi. Lea sa tau ai Amerika. Foi mai loa ua manumalo toi lalo oi foi mai loa fai loa le latou oi le taua muamua, uma le taua muamua foi mai loa faapea loa tagata Amerika ma latou taitai aua tatou te toe o tatou te interfere i mataupu a isi Malo. Tatou nofonofo tatou i inei o lea lava e sefe tatou. Tele le ogasami e puipuia tatou. A, a tatou o fua ma oti ai tatou fanau. A, pepe latou e tau e latou latou taua. O i ina la lea na fanau mai ai le latou faiga faavae foi lea e faaigoa o le isolationist policy. E le manatu o Amerika e sefe lava latou e leai se mea e tau popole fua. Ae a fia tau lava le au Europa, o latou e tau. A, o mea la ia e pau mai le gutu o Trump, tusa lelei ia ma mea ia tupu muamua. A faagasolo la le taua, manatua la tupu loa le taua lona lua, ae saofai lelei lava Peresetene o Amerika. Osofaia polagi faasolosolo mai le alo i kila. A, ae nofo lava Amerika. Ua fiu le au Peretania ma le au Europa valaau mai, se omai, se omai Amerika e fesoasoani mai e nofonofo lelei Amerika. Tatou te o i ai faitalia latou ma tau latou taua. A, e faagasolo faagasolo lava le tau. Ia te i Amerika ua pomu e Iapani ia i Pearl Harbor i latou vaa afe ma afe tagata soifua ai. O i gā tonu lava na faapea loa Amerika, a, e leai la se sekeli, a, aua tatou te toe nofonofo i tua. Lea la ua sau nei Trump, o mea uma lava ia na latou faia, lea ua ou vaai atu i ai, lea ua toe manao Trump e toe foi i ai. I le real world, e matua unrealistic lea mea. E oo foi i manatu ia e faaalia, o le a o e toe faafoi atu ia kamupani a Amerika ma faatele ai galuega, ma te le mafaia. Aua e faavae le foi atu i luga o tele se latou tupe maua faapau totogi. Taimi lenei, tele o kamupani nei, o le totogi pito maualalo i totonu o Amerika $50 i le Amerika i le itula. O le la 50 tālā, toeitiiti lava 130 tālā Samoa i le, 130 tālā Samoa i le itula. Ia, a o i la i atunuu i Mexico ma isi atunuu, e te maua ai tagata na o le tālā i le itula. E te fiu lava la e finau e avatu ia kamupani nei. E se kamupani e alu atu ae gau ai totonu o Amerika. O folafolaga uma la lea na fai e Trump, e le o ni folafolaga e faigofie ona fai. Ona e le talafeagai ma le faatupulaia o tupe maua e latou le aufaipisinisi. Lea foi na saunoa ia le alii i le tulaga foi lea le pei ma le fono lea a outou i le farm lea faapea mai o mea nei o climate change is a waste of time, o le it's a hoax, o le upu lena na faaaogaina faapea it's a way foi lele e faa E le tau talia lena mea. A la e tupu ai ona tuafale le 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 faatele foi lele o Katrina faatoa tupu anga se mea faapena e oo mai nei e le i taitai uma ona fau fale ma tagata na feoti ai. E se i vagana o Trump e kau ngā upu foi o tagata e fai mata ae le vaai, fai taliga ae le faalogo. E leai la se tagata e ono talitonuina ia manatu, e le tau faatalitonua, leaga e sili atu ona maoae mea la e tutupu i Amerika, tai pei o le mu o mo mea o a foi o forest fires ma feoti ai le toatele, o mo mea o tornadoes, o afa, o le malulu, suiga uma la o le tau e fou nei mea. Ou te lagona o la e fai lava polokiki a Trump. Malo faafetai, ou te iloa ua maea le Ia. E atamai la se ua feiloaiga ma Trump pe leai. E sailoga foi o ke ale o ia Setema. Faafetai mo le avanoa lau Afioga. Lena ua outou faafofoga mai i le polokalame o lenei aso, ae tatou toe feiloai le vaiaso fou mo se faaopoopoga o lenei lava polokalame o le Itula ma le Palemia.